Witam, kłaniam się. Aleksander Charecki z cieplej i słonecznej Dominikany. Jak widzicie, u mnie jeszcze jest słońce, u was już prawie noc. Jeszcze raz nazywam się Aleksander Charecki i teraz będziemy znowu rozmawiać na temat zdrowia. Jak zwykle mówię, kto ja jest, dla tych, kto nowe podłączające, że jestem, może w pierwszej kolejności naukowcem, ale nie chcę, żeby to nikt nie uznawał, nie przejmował, to ich sprawy. Sprawa w tym, że ja robię prace naukowe dla siebie, dla innych i nie chciałbym, żeby to szło na wiele ośrodków, można z instytucji, i oni i tak tego nie chcieli poznawać, bo teraz świat taki, który żyje w ciężkim czasie. Kto zazdrościć, kto nienawidzieć, kto zniszczaje ludzi. I jak najbardziej wszystko dzieje się nie na korzyść człowieka teraz. A ja chciałbym znaleźć to, co ludziom przedłuża życie. Co przeszkadza im przedłużać życie. Wiecie, nie głównie wyleczyć człowieka, uzdrowić, a zatrzymać ten proces. Uzdrowić człowieka to jedna rzecz, a zrobić tak, żeby on nie chorował, to może jeszcze więcej warto. Większość z was, tak samo i jak ja, wcześniej myśleli, że głównym życiu jest jakby zdrowie. A zdrowie składaється z tego, co jest obok nas. To nasze wyżywienie, powietrze, woda. Jeszcze nasz układ nerwowy, gdzie my żyjemy, z kim żyjemy, jaka praca. To, co jest obok nas, jeszcze można powiedzieć. W jakim kraju żyjemy. Wiele różnych składników. I wyszło z tego, że to jest bardzo ważnymi rzeczami, to, co ja powiedział, tak samo jak niektóre myślą, że to wyżywienie w ogóle najważniejsze jest. Ja z tym i zgadzam się i nie. Bo jeszcze wcześniej było napisane znanymi ludźmi, że wyżywienie może być lekiem, a może być jadem. A lek może być i lekiem, i też trucizną. Także тут pojęcie takiego, kto co używa, na co on zaprogramowany, co używała jego rodzina, warunki, w których on mieszka, to wszystko odpowiada niektórym składnikom tego, jak człowiek żyje długo i jakość jego życia. Ale okazało się nie głównie. Ja o tym mówił, ale do mnie trafia informacja, czasami ktoś tam daje jakiekolwiek filmiki. I ja w większości ich nie otwierаю, bo tam to jaki spam albo wirus, jaki tam dołączają do tego wszystkiego, później komputer hamuje. A тут trafiła informacja, akurat to, o czym ja mówił, że rosyjskie naukowcy zbadali, co ma główny wpływ na organizm człowieka, że on żyje krótko albo długo. I tylko potwierdzili moje słowa o tym, że główne nie jest даже zdrowie. Было udowodnione, że na przykład takie ludzie znane, które znają cały świat, na przykład na Kubie był prezydent, który Raúl Castro, który palił papierosy, te
немало пил водки, трип життя был обаянтно який, и bardzo катастрофично ему шкодили здоровье. И он имел 600 разы хотели его забить. То не хотели забить, як хотели. А фактично уживали некоторую трутизну, różne rzeczy, которые его вправе шкодили здоровье, але не до конца. И он прожил таким стопню, при тем же его тyle разы трули, и он прожил 90 лет. То несамовито rzecz. Drugi, Уинстон Черчилль. Не можно даже зразумець, як чалавек теж прожил więcej jak 90 lat, kiedy on miał tyle dolegliwości, przy których człowiek wprawie może tylko rok żyć, a on przeżył z tymi dolegliwościami wiele lat. I on miał wiele dolegliwości, nieuleczalnych i śmiertelnych. I przy tym on żył, pracował, ale główna rzecz, i on był zapotrzebowany ludziom do ostatniego dnia, do ostatniej sekundy. I jeden, i drugi. Na przykład, przydają te naukowcy, dają takie, mówią o tym, że jest takie ludzie, które na dzień dzisiejszy żyją przeciwko medycznym namówieniem, można powiedzieć, medycznym zaleceniem. To szokujące wyniki, które człowiek faktycznie normalny, zwykły człowiek nie może żyć w takim stanie zdrowia. No i o co chodzi? Chodzi o tym, że człowiek powinien być zapotrzebowany. To, o czym ja cały czas mówię. Tylko wy tego nie rozumiecie. Dlaczego ja tym mówię cały czas? Bo nawet członki mojej rodziny, którym ja mogę przedłużyć życie choć do 200 lat. Nie ma problemu. Ta metoda działa na 100%. Ale ja nie mogę tego zrobić na siłę. Jak człowiek nie chce uzdrawiać, on nie chce żyć, on nic nie robi. On zmęczony, on nie chce nic. To wtedy już organizm wyłączaється mechanizm самознищения, и человек умирает. Механизм самознищения вłączaется не только в веку 80-90 лет. Он может вłączyться даже в 20. Может и в 15. To zależy nie od warunków jakichkolwiek takich, że on sam tego zechciał. I znajduje się w warunkach, które pierwsze na dzisiaj jego programują, jego zmieniają DNA tym wyżywieniem, które jest genetycznie zmienione. Jego zamykają w domu, jak nas wszystkich zamknęli na parę lat. Człowiek nie ma sensu życia, on żyje sam po sobie. Вы ведаете, у меня есть коллега на Беларуси, который ma restaurację. Jak tylko rozpoczęła się pandemia, wcześniej u niego byli śluby co tydzień, czasami w środ tygodnia urodziny ktoś świętował. Jak tylko rozpoczęła się pandemia, codziennie. Co? Pogrzeby. Pogrzeby. Codziennie. Ja przyszedł do niego, mówię, co u ciebie tak dużo ludzi? On mówi, 5 pogrzebów w dzień. 5.
Ну і такого не було б ніколи. У мене погребі то не спеціалізація, можна powiedzieć, то так жадко, kiedy хто умирав. А teraz саме тільки погреб. Nic ніхто не святує, тільки погреб. Для чого? Чоловіка поставили в ті варунки. Że всі умирають, і ти повинен теж умирати. Нема започебування. Чоловік працював моцно щоденно, як некоторі тут, яких я бачу, по 12 годин і більше. А тут його, хоп, сидь вдома. Чоловік не призвичаєвся сидіти. Його депресія, психоза, він не розуміє, що ходить. Для чого жити? Kiedy to skończyться? Czy będę żył, czy nie, bo to wszyscy umierają. Umierali więcej ludzi w ten czas nie od infekcji. Ja o tym mówił wcześniej. Tylko ludzie tego nie rozumieją. To ich decyzja. I na samym początku i później ja podtrzymywał większość ludzi na duchu, kto patrzył moje filmy, że wszystko to jest bzdura, живите спокойно. I koniec. 2 słowa. Живите спокойно. Co by nie działoś. I co teraz? Jak wy też zrozumieli, że głównym jest to, że człowiek powinien być zajęty cały czas. Po drugie, i on powinien robić tylko dobre sprawy. I on powinien zapotrzebowany być ludziom, a nie żyć tylko dla siebie, dla kasy, dla wszystkiego. I wtedy mogą choć 600 razy jego truć, jemu nic nie będzie. I on zapotrzebowany, jego chronić siły wyższe. Ja chciałbym teraz jeszcze informację podać na temat Dominikany, bo po ostatnim nagraniu tam jest pytanie, a później będziemy dyskutowali na temat tego, co ja powiedział teraz. Kilka osób pytali na to, czy jest możliwość przyjechać i wybudować mieszkanie na tym terenie, gdzie ja chciałbym pokupić tę działkę, dlatego, żeby tam był centrum regeneracji organizmu, szkolenie i wiele takich różnych rzeczy. Ja dlatego i kupuję tę działkę, żeby tam można było zamieszkać wiele osób. Ta działka dosyć duża, dlatego, żeby można było tak wszystko zrobić. Ona bardzo atrakcyjna i dlatego ja bym chciał, żeby te ludzie, którzy tam przyjedą, żeby oni wykorzystywali moje metody wcześniej, żeby ja też tam był zapotrzebowany. I możliwe w przyszłości, jak ja pisał, że te ludzie, którzy uczestniczą w tych projektach, może i zostaną tylko wyjątkowe ludzie, może powiedzieć, będziemy dalej coś uzdrawiali, a ja chciałbym, żeby ta ekipa ludzi, która chce żyć długo i szczęśliwie, i nie tylko to stare ludzie na emeryturze, to normalne, zdrowe, młode ludzie mogą przyjechać. Niektóre даже zgłaszались, tak, czy można na przykład mając mieszkanie gdzieś tam w Europie, czy można jeszcze wybudować, no nie ma wiele kasy na kilka osób. Kto był na Dominikanie, to wprawie ludzie przyjeżdżają na kilka miesięcy sami, później dają komuś tam ze znajomych z rodziny, a później oddają даже w ten czas, kiedy jest zima, gdzie dużo kasy, gdzie 100% przyjeżdżają ludzie dużo, to wynajmują даже, żeby zarobić na tym mieszkaniu, żeby ono okupiło siebie.
za ten czas, który będą wyjmować, ona może kupić cały rok utrzymania tego mieszkania i nawet zamieszkania samemu w inne miesiące. Także to jest możliwe. I niektórzy pytali, czy jest możliwość даже zebrać kilka osób, tam znajomych, razem wybudować mieszkanie i ludziom na przykład po 3 miesiące, po miesiącu będą przyjeżdżali, tych, kto będzie uczestniczyć. Jest to możliwe. Pierwsze. Mówię od razu, jest to możliwe. A jak będziemy realizować, jeszcze nie ma planu do końca, jak zrealizować, bo trzeba pierwsze znaleźć pieniądze, żeby to pokupić, bo no, jest czas, żeby nikt inny nie pokupił. To taka rzecz. Dalej, czy znowu pytanie, jak тут bezpiecznie, czy nie. Даже мне podobało się, że inne osoby dają komentarz, że wszystko тут bezpiecznie, nie tylko ja mówię. Ja nie wiedział jeszcze niczego тут złego, żeby ktoś, даже kto tam obkradł kogoś, nie słychał даже, żeby coś się było. Spokojny, normalny kraj. Chociaż wiem, że kraj biedny i trzeba pilnować siebie, nie ubierać żadnych tam złota na siebie, nie czepiać kilogramami. Lepiej żyć i chodzić naturalnie, bez niczego. Wtedy nie będzie rzucalać na oczy, że u ciebie coś można ukradnąć. No jak ja oto chodzę na plaży, wszystkie patrzą, a to jaki biedny przyjechał. У меня krzyżyk i na nitki, na czerwone, widzicie? No, a jak było to złoto takie duże, no to aha, każdy patrzył, jak to dzieci by po głowie dać wieczorem, żeby odebrać to złoto. No to normalny proces, to wszędzie tak. No nie tylko тут na Dominikanie, ale wszędzie. No. A to co, mnie srebra, krzyżyk ze srebra i sznurek nikomu nie potrzebny. No. Także nieważne, czy na tobie jest kilo złotej, czy 5 kilo tam gdzieś w kieszeni. Ważne, jaki ty człowiek. To główniejsze. A reszta nieważne. A jak ty przyciągasz na to złoto w ogóle liczyться bardzo dobrym metalem, ale złoto liczyться samym krwawym metalem. Na нем tyle krwi, jak nie na jednym metale. Sami wiecie, ile za to złoto zabijali ludzi, za mała ilość. No. Także to trzeba też pamiętać. Jeżeli jest jakiekolwiek pytanie na temat Dominikany albo tej rozmowy, którą ja rozpoczął, na temat przedłużenia życia i jakie warunki wpływają na to, to ja wymieścił ten filmik, który mnie rzucili na Facebooku, tam na jednej z moich stron, ja teraz dam na inne na Facebooku, także możecie też zobaczyć dla ciekawości, kto rozmawia po rosyjsku, kto rozumie po rosyjsku, a dużo ludzi, którzy mieszkali jeszcze, kiedy był Związek Radziecki, to wszystkie szkolili się rosyjskiej mowie, ja tak myślę. Rozmawiać może mało kto może, ale posłuchać i zrozumieć dużo ludzi, którzy teraz na emeryturze, oni powinni to zrozumieć. Proszę, gdzie wasze ręki? No niemożliwe, żeby wszystko było zrozumiałe. No Marek, co ty tam mówisz sam sobie? No, proszę. Wydaje mi się, że na ten moment wszystko jest zrozumiałe. Na tyle dostajemy informacji, na tyle, ile Pan może nam dać i zadawanie dalszych pytań w tej chwili no, jest może niekonieczne. Po prostu czekamy na dalszy rozwój sytuacji. Wszystko się porusza do przodu w dobrym tempie, w dobrym kierunku, także wszystko jest okej. No, bardzo dziękuję, Marek, że ty chcesz do mnie przylecieć даже na jeden dzień. A to prawda, tak. No. Może na jeden dzień to nie,
ale na 2. No ty mówił, na 1 albo 2 dni. Ja myślę, że to lepiej ty poczekaj i przyleci na więcej, żeby można było jeszcze nie tylko pożegnać, a przylecieć, żeby można było jeszcze i uzdrowić się troszeczkę. No a tak co, no, pożegnamy się teraz my z tobą, to nic. Powiem tak, spędzenie jednego dnia z Panem jest bezcenne. No, może być. Byli u mnie sytuacje, kiedy даже jednego dnia ludziom dawało dużo. Ale ja liczę, jak my teraz rozmawiamy, na organizm człowieka ma wpływ bardzo duży też autorytet, może którym ja posiadаю, nie wiem. No i ludzie wierzyć w to, co ja robię, oni też wiele im to daje. Wiara to faktycznie niektóre liczyć w medycynie, to wiara jest brzydko powiedziana. Jak? Placebo. No. I faktycznie to wiara. To wiara w to, co ty robisz. I wiara powinna być nie tylko we mnie, w to, co ja robię. Тут niewiele ja robię. To natura. Ty robisz to, co daje tobie natura. Zioło to natura. Powietrze, natura, ziemia, ocean, morze, woda. To wszystko natura. Tylko trzeba połączyć, wiedzieć jak to wszystko, żeby ono dało zdrowie. To już troszeczkę sztuka. No. No co, Marek, do spotkania тут. No już niedługo. No, dobrze. Dobrze. Pan Edward, słucham. Dzień dobry, panie Aleksandrze. Ja chciałem właśnie poruszyć ten temat, bo pan na początku wspomniał o tych wszystkich prezydentach, że żyją tak długo i nie chcą umierać, że nawet jak trucizny dostają, to żyją i do ileś lat. Ja myślę tak, że ci ludzie dostawają szansę naprawy. Bo jak pan popatrzy od sił dobra, żeby po prostu w niezapomnienie i do diabła, ja to nazywam, nie poszli. Nie? Dostawają do końca życia szansę przetrwania i żeby uratować swoją duszę. Jak nie skorzystają, to wiadomo, co z nich będzie. Niech pan popatrzy na tę rodzinę Bushów amerykańskich, ile oni zła narobili i każdy z tych Bushów żył do ileś tam ponad setki lat. I wszyscy dostali tę szansę nawrotu na dobrą drogę. Niestety nie każdemu to poszło tak, jak miało być. Z tych prezydentów właściwie żadnemu nie poszło to tak, że się nawrócili na dobrą drogę, powojowali do końca z całym światem i chcieli, materia u nich była w najwyższym stopniu tak podniesiona, że oni innych rzeczy jak materii nie widzieli. U nich sprawy duchowe w ogóle nie istniały. I dlatego myślę, że te siły dobra dawają właśnie takim ludziom, takim typom szansę, żeby się jeszcze naprawić nawet w ostatniej minucie życia. Ale oni niestety nie korzystają z tego. Takie jest moje zdanie. Nie wiem, jak pan się do tego odnosi. No, widzisz, to ja powiedział takie przykłady, które wszystkim znane, te osoby. I te osoby faktycznie, ja dał przykład, oni dbali o swoim państwie, nie o swojej kieszeni. Вы разумеете, nie? Większość prezydentów teraz, oni nie dbają ni o czym, ni o kim. Даже, я myślę, że даже nie o sobie. Im tylko ważne, że on powinien być prezydentem, wszystkie powinny mu padać w kolana, co dalej, nikt даже nie myśli. Co on zrobi dobrego czy złego, on robi jak robić. Im kierują, nie on kieruje faktycznie na dzień dzisiejszy, wiele krajach na dzień dzisiejszy. Ktoś tam im kieruje. I on tylko mrówka w tym mechanizmie, to co teraz dzieje się. A niektóre naprawdę dbali. A i druga rzecz, jest dużo ludzi, których zwykłych ludzi, którzy nikomu nie szkodzą, to pierwsze. To bardzo dużo. Wy myślicie, że ludzie teraz powinny być złośliwymi i robić dużo rzeczy złych i za to ich będą karali? To tak. Ale wiele ludzi sami po sobie nieprzydatne na nic. No, oni stracili wiarę, stracili pracę, stracili pieniądze. Faktycznie żyją jako żyją. Jest dużo ludzi, którzy даже skończają życiem swoim, bo nie widzą sensu w tym życiu.
А тут є можливість і треба можливість. Для чого я, наприклад, хотів би зробити такий осередок, не тільки школити, уздравляти і навіть для себе мешкати, ну з ким? Ну там жона, там діти. Діти хотіли б трошечки особливо, відома справа. Але забрати таку екіпу з тими поєнцями, які ми, видиш, ми з жоною взяли шлюб, місяць, два, півроку, рок, путять, б'ються і розвод. Для чого? Бо їх характери, їх душі, вони не лончаться. Але на світі є вели людей, які мають подобні душі, подобні заняття, подобні інтереси. І для чого не знались таких людей? Для чего не знались, чтобы всем так пасовало. То будет трудно задача, цель полончить так, чтобы люди не так приехали, выбудовали свой домок и жие там, яко жие. Его никто не видит, як накладки сходовой. Жиешь, покуль там пес не щекає, ты через полицию не запознаешься, кто там мешкает, бо всем przeszkadzaje. Я хотів би, щоб зробити щось придатне до людей. Школення дуже потрібно людям, уздоровлення дуже потрібно людям, і само життя повинно бути певним для інших осіб, щось спільне, щоб можна було то робити. Повинні бути і молоді, і старші, і на меритужі, різні люди, які могли там, для того я купую трошечки великшу działку, чим як звиклий домик, щоб там wszystko можна полончити. Ja jeszcze tutaj dodam, jeżeli mogę. Tak, tak. Bo ja to widzę w ten sposób, że to w przeciągu 2 lat to miejsce, które Pan rozpocznie, to będzie miejsce, do którego będą przyjeżdżali ludzie z całego świata. Więcej ludzi niż ze Świebodzic. Tam będzie przyjeżdżało 100 osób na tydzień albo więcej. Każdy będzie chciał się tam dostać. Nie ma takiego miejsca, oprócz tego miejsca w Świebodzic, ale to w Dominikanie, to zdobędzie sławę na cały świat. Ja nie muszę w to wierzyć, ja to wiem, tak jak wstryka się włączenie światła na ścianie. I powiem tak, że wszyscy tu zgromadzeni, spieszmy się z tym, żeby jak najszybciej można zmobilizować wystarczające środki, aby można kupić tą ziemię. Im więcej, tym lepiej, bo to miejsce po prostu będzie znane na całym świecie. Nie mam tutaj żadnych... Ja mogę Pana słowo potwierdzić. Ja dawał już wcześniej taki przykład, że kiedy my byli w zamku Książ w Свободицах i zbierались tam kierowniki wszystkich firm, które takie większe firmy w Свободицах i świętowali Nowy Rok, to impreza taka była tam. Co rok taka odbywaється impreza, wszystkie firmy zbierają, kierowniki, tam może ich dzieci, wszystko. No i kiedy każdy burmistrz miasta przedstawia każdego, kto tam jest, kierownika. No i kiedy on zawalał mnie, mówić, że wszystkie, kto тут jest, ich bardzo znają тут w mieście. Mieszkańcy, wszystko. А деньку мне Свободицы знают на целом свете. Розумієте, не? Также каждый, кто ма уділ в праці, там, фірму, його знають тут в місті. А то, що я роблю, знають на целом свете, на день dzisiejszy. И то сами Свободицы знаны деньки мне. На день dzisiejszy więcej, jak przez innych ludzi, tych, kto mieszkał gdzieś tam albo coś tam, jako to miasto, to malutkie miasto, 25 tysięcy, teraz więcej, teraz może i 50, bo z Ukrainy przyjechała dużo. To nie żarty. Dużo tych uchodźców w Свободицах. Ja wcześniej, jak przyjechał z Białorusi, to nas było tam na ręce można było policzyć cudzoziemców w ogóle, a teraz w każdym budynku na rękach nie policzysz, ile tam kogo mieszka z Ukrainy. Takie
rzeczy odбываються. Także я лечу теж, як прилетали тут і приїжджали до такої малої місцевості, як Свободиці, стало, ну, ти прилетів за станом. Тут є хто обecnie на зумі, хто з Канади, є хто з Австралії. Ви розумієте, ні? Яка місцевість малютка в Польщі, і докąd прилетіли? Не до Хін, не до Індії. А я myślę, że każdy, kto przyleciał, ty tak samo. Był w wiele ośrodkach, gdzie wcześniej nie pomogli tobie. Także jest ośrodek, który realnie może pomagać zdrowiu. A dlaczego może? Bo może даже ja jedyny, kto połączył działania duszy, ducha, ciała razem. Wszystkie duchowe praktyki to praca z duszą. I to ja bym nie powiedział, że na korzyść człowieka. Niektórzy działają z ciałem fizycznym, jak lekarze na przykład, tak i uzdrowiciele. No dajcie jakiegoś tam zioła albo coś. Kto masaże, kto tam yoga, kto tam coś. Ale ja też powiedziałbym nie do końca nie działają na korzyść człowieka. Ale to nie może być połączone razem i to nie ma dużo sensu. Nie można uzdrawiać, jak Sokrat powiedział 2000 lat, nie można uzdrawiać oka, nie działawszy na głowę, nie można uzdrawiać głowę, nie oddzielywając na ciało, nie można uzdrawiać ciała, nie działawszy na duszę. To złote słowo, i mnie one tak wpadli w mózg, ja trzymаю z tego cały czas. Ludzie, kiedy przychodzą do mnie, przychodzili wcześniej, no i on mówi, mnie trzeba paluszek, żeby ruszył, mnie, żeby tam głowa, pupa nie bolała. A on даже nie rozumie o tym, że przyczyna w ogóle nie w tym, co jest. Pierwsze, to siły, które trzymają go za tą pupę, które nie dają mu uzdrowić. I co z tego, że ja mu dam zioła, a nie zlikwidują ten problem duchowy? Nie ma sensu. Także ja widzę na tyle mocny potencjał. Można było to zrobić znowu. Ja rozpoczynał Rosję. Ja myślał, że tam kontakty w ten czas byli. To 4 lata temu. Nie wojny dłużej nie było. Pandemii nie było. Ja otworzył, do mnie przyjechali z Polski wszędzie. I 2 miesiące popracował. I koniec. A teraz jeszcze pandemia, wojna. I koniec zabawki. Także teraz ja wam powiem, jeżeli ja wszystko sprzedał, ja planuję wszystko sprzedać, ale w dniach dzisiejszych ja by zrealizował i sam pokupił tą działkę bez waszej pomocy. Ale trzeba czas, i którego u mnie nie ma. Pokupić tą działkę 100%. Także trzeba teraz pożyczyć gdzieś pieniądze i pilnie uruchomić ten proces. Także jeżeli kto może, porozmawiajcie ze swoimi znajomymi, tam gdzieś co, jeżeli kto jest w stanie jakąkolwiek pomoc, ja mówię, ja odpracuję, никто nie może martwić, mogę pożyczyć, później oddać, ja mówię, mnie nie ma znaczenia. Ja chciałbym zrobić ośrodek, który byłby na korzyść ludzi. Wy też nie wiecie, ile ja robił zabiegów, ile ja przyjmował ludzi, którzy mnie uzdrawiali za darmo. Do dnia dzisiejszego durni piszą o tym, że u mnie zabiegi drogie. Tylko dureń może to napisać. Ile dają darmowej informacji, że człowiek uzdrawiał się, nie jeden na świecie. Tyle nie zdradził swoich rozpracowek, nie jeden człowiek na świecie. Ja wam to daję, przysięgаю, że ja wiele informacji przeczytał, książek różnych. Książka jest, ale tam nic nie zrozumiała w całości. Tak, coś jest, jak co, nie wiadomo. Ja wam wszystko wytłumaczę do tego stopnia. Zbierаю jeszcze was na Zoomie i wszystko pytają, zrozumieli wy czy nie, do końca, żeby wy wyjaśnili. Takiego nikt nie robi. To pierwsze. Po drugie, cena. Żeby wy wiedzieli cenę tego, co ja robię. Przykładowo, wy даже nie rozumiecie.
Есть спинальная мышечная атрофия. Есть хвороба, дети, генетично змінені у них, і вони заникмесні такі діються. Один защик от tej хвороби, смертельний, неулічальний у дитинстві, коштує $2 мільйони. А реально тільки я можу звалчити з тих проблем. Тільки я, ніхто інший на світі. $2 мільйони. Послухайте уважно. Или коштує праця подобная на свете. Есть заникмесні у детские, такі Дюшена, например. То хвороба, которая подобна, я бы зараз повім, як то діється. Подобная хвороба, kiedy dziecko розвивається на самому початку нормально, а później przestaють його працювати функції. І він теж робить циклістик і умирає там, праві середнє 12-14 лет. Знову тільки я можу зачимати ту хворобу, вилечити і звалчити. На день dzisiejszy, якщо там шпридають плацебо по $2 мільйони, то тут, окрім мене, в Агулі ніхто не може ніц дати. А я мам виніки, мам пацієнтів, можу вам хоч dzisiaj представити. Можете зрозуміти, или только что. Дальше. Już не дети, а есть дорослые, которые мають заникмесні. Наприклад, ніхто на світі тим не займається, бо ніхто не може зачимати того процесу. Тільки я. Ствердження розсядне. Тільки я. Ви розумієте, ні? А зараз вам цікаву річ. Спинальная мышечная атрофия, то от уродження, там до пенсию, там, наприклад, лет, детское не развивается, умирает. Заникмесні от 4 лета, наприклад, до 14. Później idzie заникмесні от 14, міопатія називається заникмесні, от 14, наприклад, і до старості, можна так есть. І є ще етап сама старость, то теж заникмесні. Чоловік в концу теж робить циклістик на кулі, на лужка і на цементаж, можна powiedzieć. І що діється? Ті всі хвороби, проблеми життєві, які можуть нас споткати в життю, найгорше, навіть найгорше ми можемо звалчити. А такі самі проблеми, то старость. Хто може зачимати процес? Тільки в наших воронках. І люди не розуміють, що то, що ми робимо, це унікатова метода, яка може звалчити за старостю, з хворобами, самими найгоршими на світі. А решта в агулі нема значення. Решта хвороб, які є на день dzisiejszy, то нема значення. Я вчесней робив бадання, wiele пациентов przyjeżdżali, могут подтвердить. Я некоторые, кто przyjeżdżał с хворобами крови, робил 2 раза даже на день próby krwi. ОСГ я робил альбо раз, альбо даже 2 рази на тиждень. Мне було цікаво, як іде етап уздоровлення. Я науковець першої kolejności. Я повинен видеть, що діється в організмі. Перед забегами, по забегах, там, щоденно. Я то wszystko описывал для себе. І później прийшов до децизії. А нема значення, яке бадання крові було, яке, що б ми не робили, виник тільки один. Поліпшення стану здоров'я. Буде кілька етапів. Буде лепей, гожий, але в концу буде тільки поліпшення. Не можна поліпшити стан без погоршення. Щоб його було невідочне, теж є методи, які уможливляють зробити то лагодно. Для чого, наприклад, та сама хіміотерапія, для чого вона моцно шкодить? Бо коли умирають вілі комурок, то їх не можна вижутити з організму.
то в сродку чоловіка це монтаж з тих камурок. І він застає там. А як то видалить? А як видалить, коли не працює вантроба, коли не працюють нерки? А як їх хто урухомляє? Ніяк. І для того проблем. Даже в тих методах, які вживає медицина, якщо б вони робили то з умислом, може б то діло. Але сам умисел для чого то дається? Інний. Я лічу, що то в обгулі дається не на користь чоловіку, а там ж далі, що з ним буде, невідомо. Або відомо, ten результат, який закладають в тих уздоровленнях і ліченнях і wszystkim. Także тут цікава rzecz. І я би хотів, щоб люди, які будуть учасничать в тим проєкті, а я wiem, że wiele ludzi chcieli to zrobić i uczestniczyć. I będzie później, jak my zrealizujemy, będzie kolejka i będzie dawali wszystkie pieniądze, które oni posiadają, a my tylko nie zdążymy tego przyjąć, bo my już nie możemy tam zrobić całe miasto. Rozumiecie, nie? Także ja by chciał, żeby te ludzie nie przyjeżdżali dla tego, żeby pobawić się. Ja chciałbym, żeby to przyjechali ludzie. Dam wam przykład ze swojej praktyki. Na przykład, ja myślę, że ten człowiek nie będzie mocno zły, że ja wymienię jego imię, nazwisko. Na przykład jak Antoni Kwiecik, który realnie miał rak trzustki na ostatnim stopniu. Lekarze, którzy go widzieli w ten czas, kiedy powiedzieli, że nie ma szansów żadnych, даже no, kiedy rodzina mnie dzwoniła i on mnie dzwoni, ty możesz mnie wziąć? A rodzina od razu odbiera słuchawkę, mówi, przy nim i bez niego nie przyjmuj, nie ma szansów. Nie ma szansów, bo my sami widzieli wyniki, człowiek przy tych problemach nie żyje i даже nie ma szansów. A on chciał żyć. Wierzył. Ta wiara, rozumiecie, nie? Даже не во мне. И он ехал до меня, а в себя. И он верил в себя. И он хотел жить, конечно. И он приехал. А як приехал? И он был в стане, когда он ездил на вузку. Его возили. И он даже рушить не мог. Вы можете себе представить? И он выехал на вузку до самохода, сел и 600 кілометрів їхав додому. 600 кілометрів сам за керовцем. Бо всі відмовили. Їдь, умирай, co chcesz, як chcesz. No. Шансів і так нема. І він żyje. І він teraz здоровший, як ви всі. Він здоровий всіх здорових. Чи лято було потрібно, щоб його уздоровити? Чи лято? Але przez лято він przeszedł wszystko. І його teraz організм, для чого він здоровший? І організм його новий від сродка. Ми фактично вимінили йому всі органи, нарządy в сродку. Ми вимінили. Без операції, без хірурга. Без забіяння іншого чоловіка, щоб хтось жив. Ну, так відбувається в житті часами. Вы же даже не ведаете же, на Украине на день dzisiejszy есть jeden biznes, kiedy tam людей забирают, раненых, których поранили, to jedna rzecz, a wcześniej, kiedy taka wojna była jeszcze słabiutka, to specjalnie łapali людей i rozbierali na organy. Ukraina na dzień dzisiejszy na pierwszym miejscu na wymianę organów, znaczy sprzedażu organów. Żeby wy mieli to na uwadze. A my możemy zrobić wymianę organów bez operacji. Gdzie to jest na świecie? Nigdzie nie. Zobaczcie na Antonię, ja zawalаю. Może on jest teraz? Nie ma? Nie ma. Ja zawalаю kiedyś, wy zobaczycie na niego. Człowiek żyje spokojnie, normalnie, bez żadnych problemów. I robić
корисні речі для здоров'я, він теж має осередок здравотний. Він діє на користь людям. Він запотребований людям. Także jeżeli kto chce, tak jak on, czepiаться za życie każdym złamanym zębem, można powiedzieć. I on wierzył, даже i nie do końca wierzył, bo mu cały czas mówili, że ty tak żyć nie będziesz. I on 3 lata nie ustawiał sobie zęby. Ja mówię, ustawiaj zęby, to też problem, bo ty nie możesz jeść normalnie. A ją tam zostałось kilka. No. Jak ty nie możesz normalnie jeść, to trawienie idzie niedobrze, tam te kawałki, które ty nie zgryziesz normalnie, to też tobie przeszkadzają w naszej terapii. Dobrze. I przez 3 lata tylko, i on już później poszedł do dentysta i postawił sobie te zęby. I on chciał, wierzył, ale co jeszcze dzieje się? Sama rodzina, kiedy podtrzymuje, to inaczej. A kiedy ona nie wierzy, to też źle. Proszę, pytanie jeszcze jest? Pani Danuta? Dziękuję, Marek. Dobry wieczór, panie Aleksandrze, i dobry wieczór wszystkim. Ja chciałam powiedzieć z mojego doświadczenia i jakby z rodziny mojej doświadczeń, że miałam brata, który właśnie miał zanik mięśni i całe życie szukał osoby, która by mu pomogła w tej chorobie. No niestety nie miał tego szczęścia takiego jak my tu mamy. Mamy szczęście, że spotkaliśmy pana Aleksandra, który właśnie poprzez kursy, szkolenia i takie nas prowadzenie daje nam tą pozytywną energię, pozytywne nastawienie do życia. Nie załamujemy się w tym życiu. Mój brat nie miał szczęścia, szukał, był mądrym człowiekiem, uczył angielskiego, uczył dzieci całe życie, ale i tak dosyć długo żył, bo żył z tą chorobą 45 lat. Rodzina się opiekowała nim przepraszam, że przerywаю kogoś takiego jak pan. Bardzo przepraszam, tak. Ale pani teraz potwierdziła to, o czym ja mówił na samym początku. Tak. Jak człowiek zapotrzebowany, stan zdrowia i jego już druga rzecz. A pierwsza, on będzie żył długo tylko z tego powodu, że on zapotrzebowany. Proszę jeszcze dalej mówić. Tak. Bardzo proszę. Przepraszam. No właśnie dlatego chciałam powiedzieć, że to takie marzenie moje też jako siostry było zawsze, żeby znaleźć kogoś takiego dla mojego brata. No niestety nie udało się nam to, ale udało się mnie poznać i udało się nam i ja wszystkim teraz mówię, kogo spotykam z takimi poważnymi chorobami, że jest dla wszystkich szansa, że właśnie Pan robi cuda, po prostu te cuda, gdzie no, lekarze po prostu już nie ma szans u lekarzy, tak, w medycynie takiej konwencjonalnej. Więc cieszymy się bardzo, mamy to szczęście i jeszcze takie marzenia, żeby tam do Pana pojechać, no to jest po prostu jakimś takim rzeczywiście spełnieniem chyba wszystkiego, co możemy sobie wymarzyć, czego możemy mieć taki właśnie już dopełnienie tego szczęścia. Także dziękuję ja bardzo za to, że Pan jest i dziękuję wszystkim za obecność. Też dziękuję bardzo za podtrzymkę moją stronę. Bardzo dziękuję. Ja chciałbym powiedzieć, to co teraz ja rozpoczynaję, тут на Dominikanie, ja widzę bardzo mocny potencjał, ale znowu tylko z Waszym pomocą. I jeżeli kto ma możliwość, możecie
зробити пшелів, але і так треба написати до mnie, jeżeli kto tam jakąkolwiek większą kwotę chce napisać na mail charecki@charecki.com i żeby ja podał konto, gdzie zrobić ten przelew, pierwsze. Po drugie, możecie kupować moje książki, to też i podcinka i mnie. Ja zrobił specjalnie rabat, даже na 50%, to co nie robił faktycznie nigdy. O, widzi pani, pokazuje książkę. No. Także możecie pokupić moje książki. Dalej, możecie zrobić wpłatę na stowarzyszenie Ty dajesz życie. Даже там drobiazgi pieniądze, ale даже я бы хотел, żeby to nie było za darmo. Lepiej wy покупcie coś, даже książki, ona będzie przydatna wam w waszym życiu. Widzicie, ja wcześniej wiele filmów robił i to, co tam faktycznie napisane, wiele rzeczy, których ja już mówił w filmach, ale to trzeba zbierać, to tam na dzień dzisiejszy około 1000 filmów. A to jest czwórka książek, które posiadają najgłówniejsze rzeczy i to można w każdej chwili otworzyć, przypomnieć, podkreślić najważniejsze rzeczy i wykorzystywać. No i kto chce zainwestować w tym projekcie, też chciałbym, żeby wy napisali, nie odkładali na długi ящик. Ja tak liczę, że powinno być wiele osób zainteresowanych takimi rzeczami. Takich rzeczy nikt nie może przedstawić i dać na dzień dzisiejszy ludziom. Można pokupić na Dominikanie mieszkanie, spokojnie przyjechać, покąpać i pojechać z powrotem. Ale żeby zatrzymać się, żeby przyjechać i dostać zdrowie maksymalne, które jest na dzień dzisiejszy możliwe na świecie, ja liczę, że takich możliwości niedużo. Ja liczę, że taka ilość, jak Marek powiedział, ludzi, którzy zechcieli przyjechać, no my nie będziemy też robili na 1000 osób dziennie, żeby ktoś tam przyjeżdżał i uzdrawiał się. Trzeba zrobić więcej dla tych, kto będzie mieszkał, no i dla tych, kto będzie no, nam pomagał teraz. To w pierwszej kolejności te osoby będą, tym osobom będzie dostępne, bo ja będę ich traktował jako osoby, które będą no, uczestniczyć w tym projekcie. To w pierwszej kolejności dla nich. Zostanie komu tam już czas na to, czy nie, na uzdrowienie, to inna rzecz. No. I możliwe tak samo, że ceny będą dla tych, kto uzdrawiaється, z tych, kto finansuje teraz, będą i даже i dalej inne od tych, które będzie później zechciałby dołączyć do tego. Także ja nikogo nie namawiаю, nie odmawiаю. Даже kto mnie bardzo zna, tak, u mnie taka ciekawa praktyka jest. Ja chciałbym sprawdzić każdego pacjenta, jak do mnie wcześniej przyjeżdżali, chciałbym sprawdzić, na ile on wierzy w to, co ja robię. I ja ему czasami nie namawiаю, oj, tak u nas dobrze, u nas tak fajnie, u nas tam to się. A ja odwrotnie mówię, słuchaj, tam zimna woda, może tobie nieprzyjemna, może ty pojedziesz z powrotem. Nie, mówię, dobrze, zimna woda już spróbował. Słuchaj, to boli, tam masaż kamieniami, mówisz, że tak mocno boli, to może i specjalnie namawiаю tak, żeby sprawdzić, czy człowiek przygotowany do tego, czy nie. Bo niektórzy przyjeżdżają, obojętnie, ktoś wpichnął ten ośrodek, a nie wie też, co robić. To wcześniej tak mocno było, że informacji o mnie mało, no ktoś tam co robi, a co robi nie wiadomo. Teraz internet, teraz dużo podpisanych na wszystko, a wcześniej tego nie było. To no niejaki jest tam uzdrowiciel, no jak i tysięcy innych, no rozumiecie, nie? A to, co ja robię kompleksowe działanie, to o tym nikt nie wiedział. Даже nie rozumiał. I do dnia dzisiejszego miliony ludzi nie rozumieć, którym даже dawali informacje. Każdy z was zna na ten temat. Wy mówicie komuś o tym, że jest na przykład taki Aleksander Charecki, a oni mówią, no i dobrze. Mnie to do pupy. No i dobrze. No, tak jest. Dobrze. Pani jeszcze coś chciała powiedzieć? Pani Danto?
Halo? No ja już dziękuję. Ja chyba wszystko powiedziałam. Właśnie tak. Bardzo dziękuję Paniu i chciałbym się tylko to wtedy dodać, jak Pani nie ma. Zanik mięśni faktycznie to choroba, którą człowiek dostaje albo od urodzenia, na przykład, od dzieciństwa w normalnym takim wieku i w prawie każdy od starości. И в каждом этапе, даже такую хворобу, которую человек не лечит, что это не его диагноз, в каждой ситуации мы можем то направить. Даже wiele tych chвороб jest genetycznych. I nie ma na dzień dzisiejszy środków, i tabletek, i zaszczeków, i niczego, które realnie zmieniają DNA u człowieka. DNA. A my mamy swoje tajemnice, które to robią. Zmienić trzeba DNA. Nie można uzdrowić te choroby, które jest stałymi. To w pierwszej kolejności trzeba zmienić DNA. I my mamy to. Dziękuję. Marek? No, jeszcze raz ja chciałem tutaj dodać, że jesteśmy w historycznym momencie w tej chwili i z tego nie zdajemy sobie sprawy, co to będzie. Dlaczego? Dlatego, że mi zajęło 10 lat, żeby znaleźć klinikę w Świebodzicach. W przeciągu 10 lat system medyczny mnie, powiedzmy, można tak powiedzieć, zbankrutował kompletnie. Na szukanie, bo ludzie mówią, że takie drogie, $4000, $5000, $6000. Ja na samo ubezpieczenie medyczne wydawałem około $5000 rocznie. Ja na swoje leczenie w przeciągu 10 lat, szukając miejsca, gdzie ktokolwiek mógłby mi pomóc, przez 10 lat wydałem swoich pieniędzy, nie swoich, w okolicach $200,000 wszystkiego. I gdybym wiedział, to w pierwszym, oczywiście straciłem też pracę, straciłem teoretycznie wszystko, tylko dlatego, że nie miałem dojścia, że nie wiedziałem, że jest takie miejsce. I to miejsce w Dominikanie będzie takim samym miejscem jak w Świebodzicach. Im więcej ludzi się dowie, tym będziemy mogli pomóc takiej liczbie ludzi, że to się w głowie nie mieści. Pomóc im nie tylko w zdrowiu, ale w utrzymaniu swojego utrzymania życiowego. Bo tak jak powiedziałem, ja zbankrutowałem. Gdybym wiedział o tym, nie byłoby tak, jak jest. I w tej chwili gonię, powiedzmy, swój ogon, próbując nadrobić te straty 10-letnie. Gdybym wiedział o tym wcześniej, to czy to by było $10,000, czy było $20,000, wiedziałbym, że zostanę tam uzdrowiony. Nie byłoby problemu. A takich ludzi na świecie jest bardzo dużo. I wszystko bym sprzedał, co bym miał. Mógłbym zostać tylko w jednych butach, w jednych spodniach, w jednej koszuli, aby móc być w takim miejscu, gdzie faktycznie dostałbym rzetelną opiekę nad moim zdrowiem, której nie dostałem nigdzie. No, я даже не буду pytał ciebie, ty już wcześniej robili z tobą filmik, ty mówił dokładnie, gdzie ty jeździł, co robił. Powiedz, ile razy tobie starczyło przyjechać do Świebodzic, żeby zobaczyć, że jest efekt i że ty możesz funkcjonować i pracować? Ile razy? Ile dni? Raz. Pierwszy raz. Na początku chciałem przyjechać na 3 tygodnie, ale brakowało mi środków i też bałem się tego, czy będę mógł wytrzymać te 3 tygodnie. W przeciągu pierwszego tygodnia pomyślałem, kurczę, dobrze, że przyjechałem tylko na 2, bo bym nie wytrzymał tego. Ale po końcu pierwszego tygodnia mówię, cholera, szkoda, że nie przyjechałem na 3, tu jest tak fajnie. Bo poczułem się lepiej. Na początku było ciężko, ale później z każdym dniem było coraz lepiej. To było coś niesamowitego. To było jak obudzenie się z jakiegoś snu, w którym trwałem przez 10 lat. I tak jest ze wszystkimi. Ludźmi, którzy przyjeżdżają do Świebodzic. Ile ty razy był? Ja byłem tylko 2 razy. No dzieli mnie wielka odległość. No, gdybym był w Polsce, na pewno byłbym więcej razy.
I nie ma znaczenia. Ludzie myślą, I co, teraz funkcjonujesz normalnie? To, co dostałem w Świebodzicach, po prostu zmieniło moje życie o 180 stopni. O 180 stopni. To jest po prostu, no, o tym nie można powiedzieć, tak samo jak nie można przekazać, jak smakuje mango komuś. To jest niemożliwe. Do czasu, kiedy się nie przyjedzie i nie doświadczy się tego na własnej skórze. No, ja wam powiem, że to Marka ja nie znam osobiście. Żeby my spotkались i rozmawiali. Dlatego on chciał przyjechać do mnie i pożegnаться i zapoznаться. Przywitаться. No, przywitаться, no, przepraszam. No, żeby przywitаться ze mną. Ale nie tylko jego marzenie, żeby przyjechać w tej celi. I on tak samo chce uczestniczyć w tym ośrodku, bo liczy, że ten ośrodek powinien działać nie tylko na chwilowo jakąkolwiek, a na stałe i żeby tam można było uzdrawiаться, to jakby on jakby w całości podtrzymuje i finansowo, i moralnie, i na długo. Tak czy nie? Wspiera to wszystko. Tak, absolutnie, w 100%. Dla mnie jest to wyzwanie mojego życia, bo to jest coś tak niesamowitego. Będąc częścią tego projektu w tej chwili, to jest, tak jak mówiłem, to jest historyczny moment, którego prawdopodobnie większość ludzi nie zrozumie. Nie zrozumiesz. No, tak. Ale za rok, za 2 lata tam będą kolejki, żeby się zapisać do Dominikany. Ludzie będą musieli czekać po pół roku, żeby przyjechać, albo dłużej. Tak będzie. No może i rok i więcej. A może i więcej. Tak. Też tak może być, tak. A kto może nie doczekać? A kromia tych, kto będzie teraz uczestniczył. No. Dlatego trzeba kupić więcej ziemi, więcej ziemi. Ja w to i planował. Ja wcześniej myślał kawałeczek taki, żeby klinika była, a teraz żeby to można było jeszcze coś zrobić więcej. Ja wam powiem tak, ludzie w ogóle nie doceniają to, co ja robię, даже znajomi, którzy wykorzystują moje metody. Kto ma pieniądze, kto może zrobić trumnu ze złota. Ja specjalnie teraz dał informację, filmiki puszczają, oni patrzą na to wszystko i osobiście zadzwonił. Mnie było ciekawe tak posłuchać. No, czy możesz pożyczyć, dać albo uczestniczyć? Nie. Im trzeba trumna ze złota. Rozumiecie, nie? Każdy człowiek żyje или żyje, i co on chce, to marzyć i to dostanie. Ale ludzie niektórzy, których ja bardzo znam, których pieniądzów tyle, niestety. A jest bardzo dobry, szczedry, jest uczciwy ludzie. No, ja naprawdę płakał тут. Niektóre na tyle ja wprawie nie widzę to, co ja zrobił, jakby, a dają takie kwoty nie to, że даже za coś, a mówią nam w ogóle niczym. Ja naprawdę bardzo zdziwiony i wdzięczny, na tyle wdzięczny. Ja tak zrozumiał, że to, co ja robię, ma dużą przyszłość. Bardzo dużą przyszłość i to, co ja robię, naprawdę jest potrzebne ludziom. Jeżeli tak, ludzie, teraz brat bratu nie pożyczy. Brat bratu nie pożyczy nic. A mnie ludzie dają wierzyć i no, ja bardzo wdzięczny za to wszystko. Niesamowite. Ja nie spodziewał się. Kiedy ja rozpoczynał w Rosji, dlaczego ja tak dał, myślał, że nie będę nic takiego dawać, będę sprzedawał swoje nieruchomości, może to faktycznie starczy, ale jak ja zobaczył, że ludzie z chęcią to wszystko robią, a im to faktycznie to zaliczyться, wiadomo, sprawa tam jeszcze z góry za wszystkie te dobre rzeczy. Ja też dlaczego nie pomyślał, że coś wypadnie z tymi zbiorami, bo ile razy ludzie mówią, wy macie problemy ze zdrowiem. No,
використовуйте stowarzyszenie, ty dajesz życie, tam choć komuś pomagajcie coś. To ж na uzdrowienie, dzieci, tam dorosłych, kogo chcecie. I wiecie, to, co tam zbierali pieniądze corocznie, to сльоzy więcej ważyć. No. Także ja nie spodziewał się, naprawdę bardzo dziękuję wam wszystkim, że wy jest, że wy używacie to, co ja wam radzę, to wam pomaga. Marek, bardzo też dziękuję tobie za podtrzymku. No, dobrze, że tobie też pomogło. Wiele lat ty poszukiwał, ale znalazł pomoc. No tak działa metoda. Faktycznie 2 tygodnie. Jeżeli by był 4 tygodnie, to było w ogóle inaczej. 2 tygodnie taki minimalny zdrowotny turnus, który daje efekt. To minimalny. No. Także miesięczny to najlepszy, ja liczę. I to trzeba powtórzyć w ciągu pół roku. Wtedy w ogóle to rewelacja. Inny stopień uzdrowienia. Także miesięczne turnusy i 2-tygodniowe to niebo i ziemia. No. Myślę, że jak przyjedziesz tu, będziemy uzdrawiać troszeczkę więcej. Dziękuję. No. Ja myślę, że wkrótce spotkamy się. No. Pan Edward tam cały czas podnimaje rękę. Coś jeszcze chce dodać? Dziękuję, pan Marek. No, ja chciałem krótko tylko powiedzieć, bo tu wszyscy tam też chcą coś tam powiedzieć. Ja przyjechałem do Świebodzic pierwszym razem na 3 tygodnie i miałem po prostu wyrok, że mam raka nerki. Mi tą nerkę usunęli i mnie chcieli skierować od razu na chemię. Ja z tej chemii zrezygnowałem, bo wiedziałem, jak na tą chemię pójdę, to już mnie nie będzie, to już jest końcówka moja. I u mnie się znajdowały komórki rakotwórcze i mimo tego ja zaufałem Akademii nie na 100%, ale na 1000% uwierzyłem w siebie i powiedziałem do samego siebie. To był tak czysty przypadek, jak od Boga mi ten adres wszedł, od Pana gdzieś tam tego. Weszłem na internet, patrzę, jest jakaś tam akademia. Nigdy nie miałem jakiegoś pojęcia, że coś takiego jest. I od razu takie zaufanie przyszło. Ja mówię, no albo się uda, albo się nie uda, ale ja wierzę, że się uda. I pojechałem i się wyleczyłem praktycznie z raka nerki, bo tej nerki już nie było, ale dalej te komórki rakotwórcze gdzieś tam krążyły. I ja nie zrobiłem tej chemii. Później przyjechałem do domu i zrobiłem sobie badania na komórki rakotwórcze i wykazało, że nic nie mam. To znaczy, to nie, że ta akademia działa, ona nie tylko działa, to są cuda, co się tam dzieją. Ja w to wierzę. Ja w to wierzę, bo gdybym w to nie wierzył, to bym tam nigdy nie pojechał. I tak samo to wszystko o tym, co myśmy teraz tu rozmawiamy, ja przekazuję też innym. Na Facebooku na przykład ludzie tam piszą, że dzieci małe umierają i tam fundacje powstawają i tak dalej. Ja piszę adres Akademii Regeneracyjnej, mówię, ludzie, nie zróbcie żadnych tam zbiórek pieniężnych, bo to jest złodziejstwo, tam wam żaden nie pomoże. Zrobicie 2 miliony złotych, 3 miliony złotych do Stanów Zjednoczonych z dzieckiem gdzieś pojechać, a to dziecko tak czy tak umrze. To jest zdzieranie, to jest po prostu zdzieranie pieniędzy na biednych ludziach normalnie. To jest dla mnie to jest czyste bandyctwo. Przecież taka akademia, jak właśnie w Świebodzicach czy u Pana teraz powstaje, nigdzie się już nie trafi. To jest tak zwana Akademia Zaufania. To jest akademia, która faktycznie ludzi leczy. I dlatego ja w to uwierzyłem. Nie tylko pan Antoni Kwiecień wyszedł z tej sytuacji, on miał poważniejszą sprawę, bo on już wątrobę miał zaatakowaną, już miał wszystkie organy praktycznie do końca. On z tego wyszedł. Ja też z tego wyszedłem. Byłem w sytuacji tak zwanej podbramkowej. To znaczy mogłem być, nie byłby na pewno, gdybym nie przyjechał do Świebodzic wtedy, to mnie by jeszcze nie było między wami. Tylko chciałem to tyle dodać. I wiem, że ta akademia mi bardzo pomogła powrócić znowu do zdrowia i być między wami i wszystko słuchać i patrzeć na to, powiedzmy, pozytywnym okiem. I życzę, że Panu dużo zdrowia i wszystkim tym, którzy o tą akademię dbają, żeby to tak dalej leciało w tym kierunku, żeby po prostu ludziom pokazać, że na świecie istnieje nie jakaś tam medycyna alternatywna, tylko właśnie ta medycyna, która jest uprawiana ze strony akademii, działa na 100%, a nie na 10%. Czyli ona daje zdrowie, a inne kliniki czy lekarze
może nie wszyscy odbierają te zdrowie ludziom. Takie jest moje zdanie. Piękne słowo, pan Edward. I chciałbym dodać, dużo ludzi, teraz ja znajduję się na Dominikanie, faktycznie pytają, co ty tu robisz, co planujesz robić. I ja mówię, że chciałbym otworzyć тут Akademię Medycyny regeneracyjnej, będę uzdrawiał, przedłużał życie, coś takiego. Wiecie, ile zainteresowania? Zero na pewno. A skąd ty wiesz? Ty jasnowica? Tak to jest. I to jest smutne właśnie. Zero. Ludzie даже nie rozumieją o tym, że to może istnieć. O co chodzi? To, o czym ja mówię, oni patrzą takimi oczami, jakby ja kosmit był dla nich. Im cały czas mówią, że nic nie istnieje na tej dolegliwości, o których ja mówię, i даже liczyć mnie 100% oszustem тут, bo ja даже teraz nikomu даже przestał mówić, kto ja to, co i dlaczego. Przestał mówić. Taka prawda. Jest тут wśród tych, z kim ja тут spotkał się, i bardzo bogaty ludzie, i biedni, i różne, ale mówię, zero. Masz rację, Marek. Zero. No. Także даже sama informacja o tym, że coś można zrobić, ona przydatna temu, kto możliwe jeszcze wierzyć w siły wyższe, i siły wyższe kieruють. Marek, ty sam zrozumiał, i pan Edward też przy naszych rozmowach, wy zrozumieli obodwa, że was skierowali z góry. Вы пошукивали, вы просили силы выше, ну и в концу вам дали можливость. То якби не я вас знalazł, вы знalazли, але з помощью сил высших. Так само у меня была одна кобета, которая приехала ze Stanów. Mąż lekarz, prezes członków lekarzy. Kobieta choruje 15 lat na fibromialgię. Dzwoni do mnie, możesz wyleczyć? Ja mówię, może. Ja przyjeду. Przyjechała. Jak do uzdrowiciela, można powiedzieć, какой-то польский, kobieta, żona przyjechała z Ameryki, czysta Amerykanka, to nie Polka. A jak to odbyło się? Jej 55 lat było, to już 10 lat temu gdzieś. Ona 15 lat chorowała, używała bardzo mocne psychotropy, no, można powiedzieć, даже narkotyki, даже kilka, żeby znieczulić siebie, bo wszystko boli. I ona przyjechała. Ona nie wierzyła даже w to, co może тут pomóc, ale przyjechała. A dlaczego? Bo ją skierowali siły wyższe. I ona 55 lat nie wierzyła ni w Boga, ni w czego. Ktoś jej tam jeszcze w Stanach troszeczkę dał po głowie, można powiedzieć, moralnie. Ktoś jej przykręcił głowę, że coś istnieje tam z góry. Kto to przeszkadza, na przykład, wziąć chrzczenie? No nie przeszkodzi to. No. Podłączyć się do sił wyższych, duchowych. A może tam coś pomoże. I ona przyjęła chrzczenie. Przez miesiąc pomodliła się. Przez miesiąc. W życiu tego nie robiła nikogo. Otwiera internet. Wyskakuje jej plik. Na coś, na zimna woda napisała. Zimna woda tylko. Ona jak mówiła. Coś napisała zimna woda. Żeby jakakolwiek reklama z Polski doszła do Stanów, gdzie w Stanach płacят za każde słowo reklamowe, tam setki tysięcy dolarów, a тут wyskakuje niejaka akademia w Polsce, no, i ona otwiera, widzi, że my coś robimy, даже tam nie napisane, że jej chorobę leczy. I na dzwoni, możemy, przyjeżdżaj. My wyleczyli.
Щоб ви видели, який був сукцес. Я навіть не мовлю, я не рекламую себе, як лікаря, наприклад, або уздравителя, або осродок, чи що можна виконувати. Вона приїхала, уживала 3 моцних наркотики. Коли вона їхала, мовить, или взяти з собою тих ліків. Я мовлю, не віяли. І як Марек і Едвард можуть підтвердити, що перші дні були на тилі моцные, баленцы, неприемные, то она уживала в ten час, первые дни, подвойные давки. Подвойные. И она в течение 4 дней ужила все леки, которые были призначены там на пару тижнів. И она заволала мне через тлумача и говорит, что мне робить? Мне скончились те леки. Я говорю, ну что, давайте замовим тут покупим. Она говорит, ты его не купиш, то моцний наркотик. Я говорю, нехай можеш вийшле. А як він вийшле, то його і мені посадять до везення. Як вийшся? Я їй даю поради. Що треба зробити? Їду до аптеки, купую звиклий нурофен. Даю їй опакування. Мовлю, ну як буде боляла, хоч цілу пачку з'їш, може щось поможе. Мовлю, як вам? І що ви мислите? Мої всі поради. І тих 4 дні, які вона була już, старчила для того, щоб вона прижила ten час. І вона, коли виїжджала, дала мені ту пачку нурофена з поворотом. Ви навіть не розумієте то, що стало. То революція в медицині, ви навіть не розумієте. Перше, ми вилечили її хворобу в кілька днях, то не значить, що вилечили в цілості. То треба було 1,5 місяця. Вона була, і ми за 1,5 місяця вилечили. Але ми зробили так, що вона могла функціонувати. Вона не могла функціонувати 15 років без ліків. Вона здовжила працювати без ліків, функціонувати. Далі, перше. По-друге, що я зробив найважніше? Відкриття. Мы вылечили наркомана за 4 дни. При уживании наркотиков она отставила и не имела жадных эффектов убочных в дальнейшем жизни. Вы можете то зрозуміти. Человек уживал наркотики, позднее даже уживал подвойные давки, мы отставили, и человек функционовал без наркотиков. Вы то можете зрозуміти. Знайдите хоть один осродок, где то можно было зробити. Не існує на свете. Если б я то написал праці наукові, теоретичні, то за веле того, що я роблю, Нобеля дали, тільки не мені. Якщо б хтось зробив, дуже знаний в своїй дядині. Бо дядина медицини, зараз все поділено, то який-колік професор, який займається тими, хто узалежненнями займається, но він би достав Нобеля, розумієте, за того же чоловіка реально можна забігами звиклими отзвичаїть і вилечить не тільки від проблеми здравотної, а одночасно від приймання наркотиків, без которых она не могла функционовать в честной целости. И однако здолжила. Позднее она приехала за пару лет, имела еще якую-колік долегливость, знову она приехала там на 1,5 місяця. Мы звальчили с этой проблемой, и до dzisiaj, myślę, она чує себя добре. Бо если б не добре чула, то она приехала знову. No. Ми робимо чудо. Я не чаровник. Я тільки школюсь. Як мовлять такі жарти. І тут не речі чаровничі, то веди и практика, которую я поседаю.
Ja będę, jak tylko teraz poukładamy wszystko z tymi działkami, z tym wszystkim, to od nowego roku znowu będę szkolił, ale jeszcze raz chciałbym wam powiedzieć. Ja даже nie szkolić na przykład teraz po-angielski. U nas тут hiszpański język, ale ja nie szkolić na hiszpańskim języku, bo nie mam u mnie tyle praktyki później w tym wszystkim. I jeżeli kogoś ja chciałby szkolić na przykład, żeby, no wiadomo, sprawa w domu, to człowiek może tam dla siebie, dla innych używać, ale wiedza bez praktyki to martwa wiedza. Wiedza bez przekazywania, dlaczego ja przekazuję wiedzę, to martwa wiedza. Wiedza, to co ja posiadаю, my używamy u siebie, to już ona nie może być martwa. I przekazujemy. I szkolим. Szkolenie odbywaється codziennie w Свободицах i пару раз в tygodniu, jak teraz, online. Każde słowo, które ja mówię, które rozumiem, no, ja działаю na waszą korzyść, jeżeli wy tego chcecie. Jeżeli nie będziecie używali, to wasze sprawy, wasze rzeczy, co chcecie, róbcie w życiu. I ja nie namawiаю was tylko na to. Widzicie, ja nie programuję nikogo, że tylko moje metody działają. Posłuchajcie, mnie bardzo podobалось podejście mojej grupy, której ja teraz ostatnio szkolił. Oni używają to, co ja radził, z umysłem, mnie bardzo podobалось. I po drugie, oni jeden jednemu przekazują wcześniejsze wiedzy i naprawdę oni teraz segregują. To ciekawe. Ой, сегрегуют те wiedzy, które dostali wcześniej. Dziękuję. I wychodzi tak, że ludzie nie tylko używają to, co ja mówię, ale z tych informacji, które wcześniej byli, oni teraz zrozumieli, co można wybrać, co można użyć. To niesamowite. Mnie bardzo to podobało. W życiu bardzo dużo jest sytuacji, kiedy człowiek już miał jakiekolwiek metody, ich spróbował i one na niego działają. To też trzeba ich zostawić w swoim mózgu, w swojej praktyce i używać. Uzupełnić dobrze, ale nie tracić to, co realnie było. I jest wiele różnych praktyk, jak na całym świecie, tak samo jak ja wam specjalnie pokazał na Facebooku u siebie, tam chińskie produkty, które oni używają w praktykach, żeby wy wiedzieli, że one w całości różnią od tego, co nam cały czas mówią i co naprawdę teraz proponują dla nas. Chińczyki nie przywożą żadnych realnych rzeczy dla waszego uzdrowienia. A jak najbardziej do mnie przyjeżdżali pacjenty, widzę, że oni niekie cały czas takie zdenerwowane i później przybiegają do kogoś tam i pytają, a gdzie tu chiński sklep z ziołami, a gdzie tu sklep, my bez niego nie możemy, bez tych ziół. Jakie zioła? Prochy, narkotyki byli. Chińczyki teraz podają, żeby uzależnić, żeby oni do niego chodzili. No, to inny świat. Po pierwsze, ja był w Akademii Medycyny Ludowej w Chinach. Tam niewiele ich szkoliłeś cudzoziemców i my rozmawiali z tymi cudzoziemcami, które tam byli. Mówili, co wy tu robicie? Otworzymy wam tajemnicę. Nic. A dlaczego? Chińczyki, kurczę, kłamią. I oni dają tajemnicy w osobnej klasie dla swoich, a nam tylko bzdury. My płacimy 5 razy więcej, a dostajemy tylko bzdury. A tajemnice, które powinny być, to dla nich, dla siebie. O tak odbywaється. A ja wam to wszystko zdradzаю. I na dzień dzisiejszy większość informacji, żeby wy wiedzieli, to jest otwarta. Wiecie, ile jest informacji, którą ja zdradził już. Ja by powiedział dwie rzeczy. 90% z jednej strony. 90% ja zdradził już informacji.
I z drugiej strony tylko 5. 90 dla was potrzebne. A może tylko 5, a może i mniej, może даже 1%, które ja posiadаю, żeby działać inaczej. Wam potrzebne, даже wystarczające teraz, można powiedzieć, niektórym tego, co jest, a dla uzdrowienia innych ludzi to powinna być informacja, szkolenie i praktyka. Tego u was nie ma nic. Tylko w swoim kierunku, to, co wy dostawali wcześniej, to, co wy uzdrowiались, no, przy waszych dolegliwościach, a ja mam praktyku z wszystkimi chorobami na świecie, można powiedzieć, даже заказными. Такие заказные даже хвороби лечу, których mnie Noblu dali też, ale co z tego? Znowu ніхто tego nie chce даже nie uznawać i nie robić. Ja даже nie zgłaszаюсь z tym i nie reklamuję, bo znowu dla uzdrowienia chorób takich заказnych trzeba odpowiednie warunki, jak tylko powiedzieć, że ty leczysz, jak ja to wypadkowo tak robił, a później pracownicy przychodzą, co ty nie powiedział, że u nas taki pacjent był. Ja mówię, no to był, co wy martwicie? No, ale no uzdrowiony, jest wyniki, wszystko my uzdrowili. Ale był же, rozumiem, na początku, możliwe, mógł nam coś tam przekazać. Ja mówię, no widzicie, on zdrowy i już. Także jest możliwe na wiele dolegliwości używać jedną metodę. To cud, że realnie jedna metoda może walczyć z wieloma problemami. Ale nie tylko jedna, w każdej sytuacji ja liczę, że 10% trzeba i tak dodać innych rzeczy i dla każdego. Może czasami wystarczająco, można na innym etapie. Coś trzeba dodać, żeby dla jego dolegliwości, może jakieś zioło dodatkowe, może jakiś zabieg dodatkowy, może więcej razy, to trzeba też zrozumieć, o co chodzi. Lekarz, każdy uzdrowiciel, oni powinny odczuć swoją duszą i sercem i zrozumieć, co można dać, kiedy można dać, w jakiej ilości, kiedy tego starczy, kiedy to odstawić, kiedy dać nowe coś. To wy даже nie rozumiecie, jak to trzeba mieć intuicję i odczucie, żeby robić to. To wiele kosztuje takiej wiedzy. Nie w tym sensie, że pieniądze, a wiele ludzi tego nie zdolni zrobić z powodu tego, że ich mózg nie może przeanalizować tyle informacji, które on dostaje sam po sobie. Bardzo dziękuję za to, że wy uczestniczycie we wszystkim, za to, że potrzebujecie mnie. Безмерnie wdzięczny. Zapraszam do współpracy na Dominikanie, do współdziałania wszystkich na początku, kto jest chętny. I do następnego razu.